Svjetlo pravo. Iza, možemo vidjeti koliko je sati. Ovo sad je sat vremena unaprijed, pa zapravo je i sad 11. Za sat vremena je nova godina, odlučio sam neke stvari koje ću napraviti u novoj godini. Ali prije svega idem se otuširat, da budem fresh. Ovo je bilo weird. Evo me kad se otuširam. Opa, I'm back. Zvuča kao da stenjem, prvo kao što možemo vidjeti pola sata se tuširao 20 minuta, ajde. Dok sam se tuširao nekoliko sam stvari skužio. Prvo, ja sad nazovem nekog frenda u engleskoj, naprijed kažem what's up Silvio, happy new year, happy new year. On bi meni odgovorio it's not yet new year, new year will be in 1 hour for me. Ono što želim reći je tek za sat vremena je njima nova godina, sat vremena kasnije nego na. I to je bio veliki bummer, zato nemojte to raditi. Druga stvar je, dok sam malo prije bio prao zube, rano sam razmišljao i nakon jednog vremena skužio da jednostavno ja ću da sad ti popet moram prati zube. Zašto ih sad tvoji tuki perem? Malo glupo znam, rekao sam se aj fuck it, kao perem zube zadnji put ove godine i ispao sam opet cool. Nažalost, da uvijek imam isti problem s mobitelom, ne radi ako ga ne punim, pa sam odlučio da ću odbrojiti novu godinu, tako da... Ajmo pokazati. Pa, jesi vidio? Hvala vam na uslugama. Moramo tuto finito. Ja još uvijek imam svugdje oko kuće ove božićne preparate. Evo, razbilo se naravno. Ja sam odlučio još uvijek u Božić. Ono što želim reći, ja sam prespavao od 25. do 31. I praktički mi nije bilo ko da sam bio pod drogama. Evo ga, vidi se. Nova godina je za 3, 2, 1. Sad ne možete reći ništa u jednoj rečenici. Just some questions about you. Quality content. Nisi u 5%. Normalno, na to. Cijelu kuću. Sad sam jebanje si prošao mimo njih. Lamon, zašto si ti prestao? Kurco, i dao mi ovu kaznu. Čekaj. Treba je pravi neki čovjek, sve. Sajde moram! Kako? Sad nisam rado ljubio! Sad tvoj hajmo! Sad ljubio! Ovo je moja prva odloga smrtja. Brate, jebem ja tebi mater u pičku. Idu kravo, mamu sam ti juče jebu klito. Sutra, kako se jako da se zove nešto? Prva, do sada Ej, jesi to ti Sonja? Šika primio u bulju, to nisam od sam doma. Špede, nisam, laži. Tako ćete vi odlučivati što će raditi cijeli dan. Dva tjedna imam operaciju. Ja sam vam nadao, amor. Prije nego stavimo... ma daj! Dolazimo! Ti si rekao da ću vas prenkat, dobro. Ja sam već prava noge unutra. Mora jedan ostat na krevetu. Kakav show, vidi ovo je. Imamo uvijek boj. Ja sam pred popuštenom.